Vinaka na tamana kei na luvena kei na Yalo Tabu. Sa cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Na sa vakalevu na yalovinaka. Na sa vakalevu na veinanumi na kena nanumi tu na loma ni tabacakacaka. Ena sureti malumalumu me bau e dua na itavi se bera tevu kina na noda soqo ena yakavi edaidai. Sa ka levu kina na vakavinavinaka ni lotu ena loma ni tabacakacaka saka vaka-Fiji Ferry, kei na turaga talatala. Dina ni lala toka loma ni bai. Keimami sa vakavinavinaka na vakatawa tiko ni rawa na veisureti ena siga levu nikua. Mai dua na tikina lekaleka me noda vata ena siga levu edaidai me ka basi tu ni lakolako ena veisiga ni mataka. Ka levu kina vakavinavinaka vei na soqosoqo. Nabua, au sa vakasamataka tiko meu cavuta Nabua Sere Nation, Nabua Australia. Au sa na cavuta beka ga Nabua Australia, baleta ga au rogoca ni sa so beka ra sa soli au sara mai, so beka ra vuka au sara mai. Ia au sa na cavuta Nabua Australia, vinaka sara vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veivakadeitaki, vinaka vakalevu na nanuma vinaka me mai tekivutaki vakalotu na noda soqo ena yakavi nikua. Ni me da tiko dua na vosa ni vakavinavinaka, dua na tiko na vosa ni kidavaki ena siga levu nikua, siga ni balavu, sa votu na kina levu. Noda dua ga na tikina lekaleka me noda vata na yakavi edaidai se na siga levu nikua. Vei keda na lotu United Church, na lesoni toka na loma ni macawa oqo na dua vei ira na Jeremaia. Jeremaia ena nona tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito vei ira na tisaipeli, vei ira na Isireli: Na cava dou vuki tani kina vei au? Se na cava dou sega ni gunu kina na wai, na ikeli wai ko au vakarautaka tu vei kemudou? Au sa kauti kemudou mai Ijipita ena vara, oti na gauna ni vakararawataki. Au kauti kemudou mai gaunisala, na ka vinaka o ni sotava mai. Tukuna vei kemuni o Mosese ni wawa tiko i ke. O na lako ni kauta mai na vanua i tini. Cava qai yaco? Da kila vinaka na iVola Tabu e tukuna tiko, sa lakolako ra sa sega ni wawa rawa. Na veika ra raica, na noda vakasama, na vakanananu, na ka ra bulia, na ka e raica na mata, sa vakavuna kina me ra guilecava, me ra vakanadaku ena Gone Turaga o Jisu Karisito. Talei na lesoni me dua ga na tikina me noda vata na siga levu nikua, na vola i Jeremaia na wase e 2, tikina e 13. E vaka toka na kena rorogo. Ena mata ni waibula, ka ra sa taya na nodra na ikeli wai, na ikeli wai ka ca, ka sa lu tikotiko ga. Ena vosa ni Kalou me rogo vei keda na siga levu nikua. Ena vosa na Kalou vei ira na Isireli. Na cava dou sa vuki tani kina vei au? Au kauta mai vei keda edaidai. O yau dua tale ga au a vuli mai, dua ga na yabaki mai Nabua, na 1990. Au lai form 3, se bera ni dau sara i Cawaci meu lai vakaoti kina na vuli, se bera ni vuli sara mai ke. Au kila vinaka na draki ni bula da lako curuma tu. Na Nabua sa Nabua ga. Na veika da qai mai sarava tu ke, da qai raica Nabua lesu, sa duatani sara. Se gauna ya, yabaki 20 sa oti, na gauna oqo sa veisau. Sa duatani sara. Ia da sa vakavinavinaka vua na Kalou, noda mai tu i ke. O na lesoni mai na yakavi nikua, e tukuna sara na Kalou vei ira na Isireli, na cava dou a vuki tani kina vei au? Na nodra sa lako mai na Isireli, sa levu na ka da sa mai raica, da sa tu qo i valagi. Vei keda na Nabua Australia, tamusuka yani. Da sa veisau vinaka, da vakalavo vinaka, da moce vinaka, da kana vinaka. Ulutaga tiko vei noda na siga levu nikua. Daru raica tale mada na nodaru lakolako. Daru raica tale mada na nodaru Jerusalemi. Vei au gone ni veisei Vuda. Levu na gauna era na gone ni Vuda, e dua na ka levu ni gone ni Vuda ra biu tu i ke. Qai dua noqu vosa tu ga ni via la kaya vei ira. Ke sa mai oti na konitaraki, sa sega ni via lesu, sa via mai bula i ke. Mo nanuma tiko, tiko tale ga na lawa me da muria na gauna oqo. Mo muri dodonu tiko. Ko ni caka cala, ni cala ga. Vinauti sara sa watu. Vei keda na veiwekani ena siga nikua. Ia, ena yaco ga keda muri, meda vakanadakui Jisu Karisito. Koya e tukuna tiko na vosa ena yakavi nikua vei ira na Isireli. Na cava dou sa vakanadakui au kina? Se na cava dou sa sega ni gunu kina na wai ko vakarautaka? Keda kila vinaka na vosa tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito vua na marama ni Samaria. Vua na kena taki wai. E tukuna na Kalou vua na marama ni Samaria. Na wai qori o na gunu na via gunu tu ga. Ia na wai tu vei au qo, o na solia vei iko, o na sega ni via gunu tale. Tawamudu. Keda sa tamata mai Viti. Da lako curuma na Sunday school, lako curuma na mataveitokani. Sa mai tu na vanua levu qo. Ia ke se tu ga na daru nanuma me daru vakanadakuya na Kalou, vakabauta me daru raica tale mada na nodaru lako. Na gauna au kaya tiko, na gauna keimami se vuli mai kina, dua na gauna se gauna vinaka. Sega kina na veivala vaka na gauna qo. Gauna qo dua na gauna sa vakarerevaki. Ena vakarerevaki wale ga ke daru vakanadaku ena Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vakarerevaki wale ga ke daru sega ni gunu na wai ko tukuna tiko, na keli wai ko solia vei kedaru na Kalou, ko tukuna tiko na iVola Tabu ena siga levu edaidai. Na nodra ilakolako na Isireli, na gauna sa lako kina o Mosese ya, da kila vinaka. Nodra wawa tu, wawa tu, na cava ya, ra qai bulia na kalou matakau. Koya sara ga ya na ka sa qai rai na mata. Sa lako ga na mata, lako na vakasama. Sa veilecayaki na nanuma. O sa na vakanadakuya kina na inaki ni Kalou ni noda bula. Vei keda na koto mai vei keda na tu qo i valagi i Australia. Levu na ka tu qo, eda rawata kece. Ni da taura na rawata. Na ka ga o raica e matamu, sa na lako kina vakasama, o sa na vinakata. Na ka ga o tataunaki tiko na siga levu edaidai. Me daru nanuma tiko. Vanua daru tekitekivu. Daru bau rai, daru raici Jerusalemi. Na ka kece, da raici ira mai Viti, mai vale, o ta, o na, rau sega ni cakacaka vinaka. Bula dredre da lako curuma mai. Keda na sucu mai Viti, da na vuli mai Viti. Bula dredre, ko da sa qai mai kana vinaka, da vakavale vinaka, da vakamotoka vinaka. Na ulutaga tiko vei keda na nikua, me daru raica tale mada, me daru loloma. Ke dua vei kedaru, na siga levu nikua, daru vakanadakuya tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se dua beka na gaunisala daru lako tiko kina, na siga vinaka edaidai. E sega beka ni nona ivakarau na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se dua beka na vanua daru lako tiko kina, daru raica tiko kina, daru mata rui tovuri, o koya daru via, daru karamata tiko ga. Vei kedaru siga levu nikua, daru raica tale mada, daru loloma. Daru raica tale mada na wai daru gunuva tiko. Daru raica tale mada na veika da tiko kina, na vanua da veiqaravi tiko kina.